إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Таханлера урок вай суннат ламазех лаьцна хир ю. السنن الرواتب, и муьлха суннат ламазаш ду, ар-раватиб олуш долу ламазаш ду уьш, уьш фарз ламазна хьалхара, тӀаьхьара догӀуш дихкина ламазаш ду уьш, чӀагӀдина Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гуттар а деш хилла, я дукха йолу хенашкахьа деш хилла, сецна даьхкина ламазаш ду уьш. Эцу ламазашна хьокъехь даьхкина хьадисаш ду, церах цхьаъ: عن أم حبيبة رضي الله عنها قالت. Умм Хьабибате ду хӀара, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо элира: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Делан Элчано олуш хезира суна, боху цо: من صلى 12 ركعة، وفي رواية تطوعا، في يومه وليلته بني له بهن بيت في الجنة. أخرجه مسلم. 12 ракаӀат ша ламаз динарг, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 12 ракаӀат ламаз динарг, кхечу риваятехь, и муьлха ламаз ду билгалдоккхуш деана ду, تطوعا, иза адамо шегара деш ламаз ду, шен лаамца, фарз а доцуш, суннат ламаз. في يومه وليلته, дийнахь а, буьйсанна а цо и 12 ламаз дича, بني له بهن بيت في الجنة, уьш бахьана долуш Дала цуьнан ялсамани чохь гӀишло югӀур ма ю. Ялсамани чохь АллахӀа гӀишло югӀур ю цуьнан, цо и 12 ракаӀат дийнахь а, буьйсанна а дар бахьана долуш. Хьадис Муслимс далийна хьадис ду. Иштта Ибн Ӏумарера деана хьадис ду, АллахӀ реза хуьлийла цара шинна, цо элира: حفظت من النبي صلى الله عليه وسلم 10 ركعات. 10 ракаӀат Ӏамийна ас, боху цо. Ибн Ӏумарс боху, Пайхамарера 10 ракаӀат дагахь Ӏамийна аса. ركعتين قبل الظهر, делкъа ламазан хьалхара ши ракаӀат, وركعتين بعدها, делкъа ламаз динчул тӀаьхьа ши ракаӀат ламаз, وركعتين بعد المغرب في بيته, иштта маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа шен хӀусамехь деш хилла долу ши ракаӀат. Ши ракаӀат ламаз. وركعتين بعد العشاء في بيته, иштта пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ши ракаӀат ламаз шен хӀусам чохь деш хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وركعتين قبل الصبح, иштта Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат, иштта и 10 ракаӀат Пайхамар деш дагахь Ӏамийра ша, боху Ибн Ӏумарс, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Хьадис шена тӀехь барт хилла хьадис ду. Ӏайшатера деана хьадис ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна: أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع أربعا قبل الظهر وركعتين قبل الغداة، أي الفجر. أخرجه البخاري. Ӏайшас боху, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делкъа ламазан хьалхара диъ ракаӀат ца дитара цо, боху. Диъ ракаӀат суннат ламаз ца деш ца Ӏара иза. وركعتين قبل الغداة, иштта Ӏуьйра ламазана хьалхара ши ракаӀат ламаз, и ши ракаӀат ламаз ца дитара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадис Бухарис далийна хьадис ду. Иштта Ибн Ӏумарера деана хьадис ду, АллахӀ реза хуьлийла цара шинна, цо боху: صحبت النبي صلى الله عليه وسلم فلم أره يسبح في السفر. Пайхамарца хилара ша, боху цо. Делахь а Пайхамар ша новкъахь волуш тасбихь деш ца гина шена боху тасбихь боху кхузахь лууш дерг хӀун ду? أي يتنفل الرواتب التي قبل الفريضة وبعدها. Суннат ламазаш ду уьш, фарз ламазашна хьалхара, тӀаьхьара догӀуш долу. И суннат ламазаш, и раватибаш ду уьш, церах олуш ду иза тасбихь. И ламазаш новкъахь волуш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш ца гинера шена боху Ибн Ӏумарс. Яъни новкъахь ца дора боху ду иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьадис Бухарис далийна хьадис ду. ХӀинца хьадисан шархьа: سن رسول الله صلى الله عليه وسلم سننا. Пайхамара цхьадолу суннаташ ду-кх, шен суннате дехкина, تصلى قبل الصلوات المفروضة. Фарз ламаз далле хьалха деш долу суннаташ. Фарз ламаз далле хьалха деш суннаташ ду уьш, أو بعدها, я фарз ламаз динчул тӀаьхьа деш суннат ламазаш. وكان يداوم عليها, и ламазаш гуттар деш а хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ورغب في المحافظة عليها, уьш ларде аьлла, уьш лардарехь хаза деш а хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш лардар. ولذلك تسمى بالسنن الرواتب, цундела олу церах раватиб дола суннат ламазаш, уьш лардеш ламазаш хилар. فينبغي للمسلم الاعتناء بها والمحافظة عليها, цундела бусалба стага Ӏалашдан дезаш ду уьш, яъни и ламазаш лардан дезаш, бусалба стага, бусалба стегаца догӀуш и ламазаш лардар, и раватиб олуш долу ламазаш. Пайданаш, дуьххьарлера пайда вай хьаоьцуш болу хӀокху уроках, хӀокху хьехамах, иза استحباب المحافظة على هذه السنن الرواتب, хӀара суннат ламазаш, раватиб дола, уьш лардар мустахьаб хилар, суннат хилар иза, дика лоруш йоле хилар. ШолгӀа пайда: أنها أربع قبل الظهر, и раватиб олуш долу и ламазаш делкъа ламазан хьалхара диъ ракаӀат хилар. وركعتان بعده, делкъа ламазан тӀаьхьара ши ракаӀат ду. وركعتان بعد المغرب, маьркӀажа ламазан тӀаьхьара ши ракаӀат ду. وركعتان بعد العشاء, пхьуьйра ламазан тӀаьхьара ши ракаӀат ду. وركعتان قبل الفجر, Ӏуьйра ламазан хьалхара шиъ ракаӀат ламаз ду. КхозлагӀа пайда: عظم الأجر في المحافظة عليها, и ламазаш лардарна йоккха ял хилар, йоккха ял хилара. ДоьалгӀаниг: مشروعية ترك السنن الرواتب أثناء السفر, новкъахь волчу стагана и раватиб, и ламазаш хьалхара, тӀаьхьара догӀуш долу и фарз ламазашна. И суннат ламазаш шарӀехь деанарг новкъахь волчу стагана уьш ца деш, уьш Ӏаддитар, иштта шарӀехь деана ду пайхамарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. وجزاكم الله خيرا.